Ինձի համար ուրախութիւն է անգամ մը եւս քեզի հետ Աստուծոյ խօսքը բաժնեկցիլ։ Բոլորս ալ Աստուած կը սիրենք եւ անոր համար կ'ուզենք, այնքան մեզի կու տայ իր ողորմութիւնը, այդքան կու տայ իր զօրութիւնը, այդքան կու տայ իրեն առաջնորդութիւնը եւ կ'ապրինք ասիկա ամէն օր մեր կեանքի օրերուն մէջ։ Եւ շաբաթի շաբաթ կը հանդիպինք նոր խօսքով, նոր քաջալերութիւնով, Աստուծոյ հրաշքները պատմելով։ Ամէն, այսօր քեզի հարցնեմ, մէկ շաբթուայ մէջ ինչ վկայութիւն պատահեցաւ քու կեանքիդ մէջ, ինչ բաներ Տէրը քու կեանքիդ մէջ ըրաւ։ Եւ կ'ուզեմ հետեւեալը նշմարես։ Երբ որ անձ մը քեզի հարցնէ, ինչ վկայութիւն եղաւ, եւ կը կենաս, ասանկ կը մտածես, իրաւ, ինչ եղաւ այս շաբաթը հետս, ինչ պատահեցաւ, եւ բան մը չես գտնար անպայման։ Կ'ուզեմ քեզի ըսել, որ հաւատքդ քիչիկ մը տկար է։ Որովհետեւ երբ որ դուն Աստուծոյ խօսքը կը կարդաս եւ Սուրբ Հոգիով կրակի մէջ կ'ըլլաս, հաւատքով կը հռչակես, այդ ժամանակ քու մէջդ այնպիսի զօրութիւն մը կու գայ, եւ այն ժամանակ աւելի դուն բաց կ'ըլլաս Սուրբ Հոգիին եւ կը սկսիս աւելի Աստուծոյ ձայնը լսել եւ Աստուծոյ պարտականութիւնները քեզի ստանալ իրմէ։ Եւ կամ պարզապէս փողոց իջնալ, քու կեանքիդ առօրեային մէջը վկայել կամ որեւէ մէկուն օգնութիւն մը ընել եւ այդ անձը քեզի շնորհակալ ըլլայ։ Ամէն մէկս վկայութիւն մը ունինք, եթէ կ'ապրինք Աստուծոյ Սուրբ Հոգիին կրակով։ Բայց եթէ մեր մէջ Սուրբ Հոգին մարած է եւ չաշխատիր եւ ակտիւ չէ, այն ժամանակ մենք կ'ըլլանք սովորական հաւատացեալներ, ամէն առտու կ'արթննանք, շնորհակալ եմ Տէր Յիսուս կ'ըսենք, կը կարդանք Աստուծոյ խօսքը, բայց կրակ չի կայ, յայտնութիւնը չի կայ, զօրութիւնը չի կայ, բայց Աստուած իրականութեան մէջ Սուրբ Հոգին, որ մեզի տուաւ, երբ որ Տէր Յիսուս Քրիստոս յարութիւն առաւ եւ համբարձաւ, տուաւ, որպէսզի իր եկեղեցին միացնէ։ Սուրբ Հոգին տուաւ, որպէսզի մեր մէջը սիրոյ կրակը աւելցնէ։ Աստուած Սուրբ Հոգին մեզի տուաւ, իր Հոգին մեր մէջը դրաւ, որ մենք խեղճ չապրինք, որբի պէս չապրինք, մերժուած չապրինք, մեկուսացած չապրինք, զոհի հոգի չունենանք։ Գիտես, մեզի տուաւ Սուրբ Հոգին, որ մենք ապրինք եւ զօրանանք ամէն օր եւ ունենանք հոգեւոր իշխանութիւն։ Գիտես, ասկից առաջ չեմ գիտեր թէ բաժնեկցած եմ, Ամերիկայի փողոցներուն մէջ օր մը կը տեսնան, որ հոմլես մը մեռած է։ Եւ գիտենք, հոմլեսը ատոնք են, որ տուն չունին եւ փողոցներուն մէջ կը բնակին եւ իրենց տուները քարթոններ կը շինեն եւ թերթերով կը ծածկեն հովին դէմ։ Եւ երբ որ այս մարդը կը տեսնան, որ մեռած է, իրեն կ'առնեն, որ օտոպսի ընեն, պիտի նային ինչ է իրեն, ըսենք, ինչէն մահացած է, ինչպէս պատահած է եւ այլն, կը նշմարեն, որ իր աջ ձեռքին վրայ բանալի մը փակցուած է։ Եւ կը խորհին, որ աս մարդը կրնայ ըլլալ բանալի մըն է, գողցած է, միշտ կ'երթայ գողութիւն կ'ընէ, բայց երբ որ փաստաբանը իր մասին կը հետաքրքրուի եւ իրեն անունը կը փնտռէ, կը գտնայ, կը տեսնայ, որ այս մարդը ամենէն հարուստ մարդ մըն է, որ չէր գիտեր, որ ինք հարուստ էր, ունէր ինքը Ֆլորիտայի մէջ տուն, ունէր Հարվարդ համալսարանէն վկայական, ունէր Rolex ժամացոյց, ունէր ադամանդ մատանի, ունէր տուփի մը մէջ ոսկի քոյներ, ղուրուշներ, եւ այս ամենով այս մարդը չէր գիտեր, որ այս ամենը ունէր, պահած էր իր ձեռքին վրայ, առանց վայելելու, առանց գործածելու, ապրած էր հոմլես, որովհետեւ չէր գիտցած գործածել այդ օրհնութիւնը եւ այդ պարգեւները, որ Աստուած իրեն տուած է։ Այսօր, եթէ առնենք, շիտակը խօսենք, որպէս հաւատացեալ Աստուծոյ զաւակ, Աստուած մեզի Սուրբ Հոգին տուած է։ Եւ մենք այդ Սուրբ Հոգին դրած ենք մէկ կողմ, եւ մեր առօրեան, մեր կեանքը մեր ուժերովը կ'ապրինք, մեր ձեւովը կ'աղօթենք, սահման դնելով, առանց հաղորդակցելու Սուրբ Հոգիին հետ, որ մեր մէջ կը բնակի։ Սիրելիս, կ'ուզեմ, որ դուն այսօր ճանչնաս ով է Սուրբ Հոգին։ Մենք կը խօսինք Աստուծոյ մասին, կը խօսուի Սուրբ Յիսուս Քրիստոսի մասին, բայց Սուրբ Հոգիին մասին, իր զօրութեան մասին, իր գործերուն մասին, իր պարգեւներուն մասին շատ քիչ եւ քիչ սահման դրուելով կը խօսուի, որովհետեւ չէ ճանչցուած։ Գիտես, պէտք է մենք այսօր գիտութիւն ունենանք ով է Սուրբ Հոգին։ Սուրբ Հոգին քեզի ոչ թէ միայն կը մխիթարէ, ոչ թէ քեզի ուժ կու տայ, ոչ միայն քեզի կ'ուղղէ, բայց Սուրբ Հոգին քեզի աւելի եւ աւելի Աստուծոյ սիրոյ կրակը, Աստուծոյ Սուրբ Հոգին իշխանութիւնը կ'ուզէ քեզի տալ, որպէսզի դուն խեղճ հաւատացեալ չըլլաս, բայց դուն զօրաւոր հաւատացեալ ըլլաս Աստուծոյ Հոգիով եւ ոչ թէ քուկին ուժերովդ։ Գիտես, շատ անգամներ, երբ որ թուլցած ես հաւատքի մէջ, կը փորձես ինքզինքդ օգնել, կը փորձես զօրանալ հաւատքով, բայց չես կրնար, որովհետեւ քու մէջդ, կեանքիդ հաւատքի օրերուն մէջը չես հաղորդակցած Սուրբ Հոգիին հետ, որ քեզի լման փոխէ եւ ցցնէ, որ դուն ով ես, դուն Բարձրեալն Աստուծոյ աղջիկն ես։ Գիտես, մենք այլեւս տեղ մը եկաւ, վերջին օրերու մէջ կ'ապրինք, եւ մենք այլեւս կաթնկեր չենք կրնար մնալ։ Մենք չենք կրնար այլեւս դաւանանքի մասին խօսիլ, ասինչ եկեղեցիի մասին խօսիլ, ասինչ Տէր Հայրին մասին խօսիլ։ Մենք այդ օրերուն մէջ չենք։ Գիտես, Յիսուս իր կեանքը չի տուաւ այս աշխարհի վրայ, որ մենք զբաղուինք ասանկ պարապական խօսքերով։ Մենք Աստուած իր, Յիսուս իր կեանքը քեզի տուաւ խաչին վրայ, իր Սուրբ Հոգին տուաւ, որպէսզի դուն յաղթական կեանք ապրիս իրմով, միաբան, սէրով միասին եւ Աստուծոյ Հոգիին հետ ապրելով, Աստուծոյ Հոգիին հետ հաղորդակցելով ու առօրեայ կեանքդ գիտնալու համար։ Սիրելի քոյրս եւ եղբայրս, կ'ուզեմ քեզի ըսել, եթէ դուն այսօր կը զգաս ինքզինքդ տկար, եթէ դուն այսօր կը զգաս յարձակումի տակ, կ'ուզեմ քեզի քաջալերել, որ հրաւիրես Սուրբ Հոգին քու կեանքիդ մէջը։ Եւ Սուրբ Հոգին որեւէ մէկ ատեն կ'աշխատի, եթէ դուն իրեն հրաւիրես։ Ես կ'ուզեմ վկայութիւն մը տալ քեզի, մօտաւորապէս 16 տարի առաջ էր, օր մը կը դիտէի Թորոնթոյի մէջ, ինչպէս գիտէք, ես Մոնթրեալ կ'ապրիմ, Թորոնթոյի մէջ աւետարանիչ մը, ասենք, քարոզ կու տար, եւ քարոզած ատենը ըսաւ. «Բոլոր ատոնք, որոնք, օրինակ, համացանցով կը դիտեն, թող իրենք գալ, իրենց ձեռքը դնեն այն բաժինին վրայ, որ իրենք հրաշքի պէտքը ունին»։ Եւ կ'ուզեմ հետդ բաժնեկցիլ, այդ ժամանակներուն տղաս մօտաւորապէս 5 տարեկան էր կամ 6 տարեկան էր, եւ ամէն գիշեր մեր անկողինը կու գար, եւ կրնաս երեւակայել որքան յոգնութիւն կ'ըլլայ, լաւ չես քնանար, երբ որ մեր մէջ պզտիկ մը կը քնանայ, եւ իրեն համար շատ դժուար է, պզտիկ մը չէ, տղաս, եւ իրեն համար շատ դժուար է ամէն օր նոյն ժամուն արթննալ եւ գալ մեր մէջը քնանալ։ Եւ ասիկա թէ իրեն համար, ըսենք, սկսած էր ալ դժուար ըլլալ եւ մանաւանդ մեզի համար։ Եւ հաւատքով ըսի. «Տէր, եթէ դուն չէ, դուն կարող ես, ես ներկայ չեմ այս կոնֆերանսին, բայց դուն կարող ես իմ զաւակիս այս ռութինը, այս սովորութիւնը կտրել իրեն մէջէն»։ Եւ շիտակը կ'ուզէք, անկեղծօրէն, մէկ կամ երկու օր չէր անցած, եւ արդէն այդ սովորութիւնը կտրուած էր։ Մօտաւորապէս այդ ամէն տարիներուն, 15, 16 տարին, ուզեցի անձնապէս այս աւետարանիչը տեսնել եւ իրեն շնորհակալութիւն յայտնել։ Անցեալ շաբաթ Մոնթրեալի մէջ էր եւ գացի, բաւական հեռու տեղ մըն էր, անձրեւոտ օր մըն էր, գացի եւ անձնապէս իրեն ճանչցայ, իրեն շնորհակալութիւն յայտնեցի եւ ըսի, որ գիտես, Սուրբ Հոգին միայն չ'աշխատիր սրահին մէջ, բայց էկրաններէն ներսն ալ կը մտնայ։ Ես շնորհակալ եմ քեզի, որ այդ խօսքը ըսիր, որովհետեւ ես եւ ամուսինս եւ զաւակս հրաշքի պտուղը տեսանք։ Գիտես, երբ որ Աստուած քու կեանքիդ մէջ իր զաւակին միջոցաւ հրաշք մը կ'ընէ, դուն կ'ուզես երթալ եւ վկայել, մանաւանդ այդ անձին ըսել, այդ անձը ուրկէ ուր, որքան ուրախացաւ, որքան քաջալերուեցաւ։ Ուրեմն Սուրբ Հոգին է, որ ասիկա կ'ընէ, որովհետեւ դուն կը հաւատաս անոր եւ կը հաւատաս, որ նոյնիսկ, ըսենք, անձնապէս ներկայ չես, բայց Տէրը կարող է քեզի դպնալ եւ բժշկել։ Սուրբ Հոգին սքանչելի է, անձնապէս շատ փորձառութիւններ ունիմ իրեն հետը, բայց ասիկա նորն էր, որ եղաւ։ Անցեալ շաբաթ ազգականէ մը վիդեօ ստացայ, ուրեմն գրած վիդեօ մըն էր շատ կարճ, եւ երիտասարդ աղջիկ մը աղօթքի, ըսենք, աղօթքի կ'երթայ եւ կը տեսնէ ամէն մարդ կ'աղօթեն, Աստուած կը փառաբանեն, եւ իրեն քիչ մը տարօրինակին կու գայ եւ կ'ըսէ. «Տէր Յիսուս, եթէ դուն հոս ասքան ամէնուն կը դպնաս, ինծի ալ դպիր եւ ինծի ալ յայտնէ քու ներկայութիւնդ»։ Եւ քիչ վերջ կ'ըսէ, կը տեսնայ կին մը, որ աղի արցունքներով ծունկի եկած է եւ կու լայ, եւ կու լայ, եւ կու լայ։ Կ'ըսէ, տեղէս ելայ եւ իրեն քովը գացի եւ իրեն ըսի. «Մի մտահոգուիր, ետ պիտի վերադառնայ»։ Բերանէս աս խօսքը ելաւ, կ'ըսէ։ Եւ կինը, կ'ըսէ, յանկարծ արցունքները սրբեց, գլուխը վեր բարձրացուց եւ ինծի ըսաւ. «Ի՞նչ ըսիր»։ Աղջիկը կ'ըսէ. «Չեմ գիտեր ինչ ըսի, բայց բերանէս ելաւ, որ մի մտահոգուիր, ինքը ետ պիտի վերադառնայ»։ Եւ կ'ըսէ, շարունակուեցաւ, ըսենք, փառաբանութիւնը, շարունակուեցաւ պաշտամունքը, եւ վերջը վկայութիւններու ժամանակը եկաւ, եւ այս կինը առջեւ կ'երթայ, կ'ըսէ. «Դուք աս եկեղեցիի մէջ ամէնքդ գիտէք իմ պատմութիւնս, որ ամուսինս գացած է եւ տակաւին չէ վերադարձած։ Ես այսօր հաւատքով եկայ եկեղեցի եւ խնդրեցի Աստուծմէ, որ անձ մը, որ երբեք ինծի չի ճանչնար, իմ պատմութիւնս չի ճանչնար, Տէրոջմէն ինծի խօսք մը տայ»։ Եւ այս երիտասարդ աղջիկը ինծի ըսաւ, որ մի մտահոգուիր, քու ամուսինդ պիտի վերադառնայ։ Կը տեսնա՞ս ինչպէս կ'աշխատի Աստուած, կը տեսնա՞ս ինչպէս կ'աշխատի Սուրբ Հոգին։ Մէկը Տէրոջմէն, Յիսուսէն նշան կ'ուզէր, որ կ'ուզէր նշան մը Յիսուսէն, իսկ միւսն ալ պատասխան կը սպասէր Աստուծմէ։ Եւ Սուրբ Հոգին երկու հոգիի կեանքին մէջ աշխատեցաւ։ Երբ որ եկեղեցի կ'երթաս, ակնկալութեամբ գնա։ Ակնկալութեամբ գնա, որ Տէրը քեզի պիտի յայտնէ, բան մը պիտի յայտնէ քու կեանքիդ մասին եւ կամ քեզի պիտի գործածէ ուրիշին համար։ Անձնասէր չըլլանք միայն ստանալը, բայց պատրաստ ըլլանք, ներկայ ըլլանք, արթուն ըլլանք աղօթելու ուրիշներուն համար։ Այսպէս կը գործէ Սուրբ Հոգին մեր կեանքերուն մէջ, եթէ մենք արթուն ենք եւ Տէրոջմէն, Տէրոջը հետ կը հաղորդակցինք։ Եւ երրորդ օրինակը, որ կ'ուզեմ տալ ձեզի, ուրեմն աւետարանիչ մը Միջին Արեւելքի մէջ տարիներ առաջ բանտապահ ընկեր մը ունի։ Եւ օր մը բանտ կ'երթայ եւ բանտապահը կը ցցնէ իրեն, կը պտտցնէ, շատ գէշ կ'ազդուի բոլոր բանտարկեալները բանտին մէջը եւ կ'ըսէ. «Քեզի հիմա պիտի ցցնեմ կիներու բաժինը»։ Եւ կ'ըսէ, աս երկու կիները, որ քով քովի են իրենց սենեակները, որեւէ մէկ ատեն պատասխան պիտի գայ մեզմէ, հրաման պիտի գայ, որ մենք իրենց կախաղան հանենք։ Կ'ըսէ, առաջինին մօտեցայ, կ'ըսէ, ասանկ երկաթ դուռը բացի, կինը, կ'ըսէ, շատ վախազդու, շատ զօրաւոր, սիրտս տեսակ մը եղաւ, ետ գոցեցի, կ'ըսէ։ Բայց երբ որ երկրորդ պատուհանը բացի, կ'ըսէ, դուռին պատուհանը բացի, 23 տարեկան երիտասարդ կին մըն էր, որ աղերսանքով եւ արցունքներով ինծի կը դիտէր, որ բան մը ըրէ, ինծի ասկէ դուրս հանէ։ Եւ աս աւետարանիչը իրիկունը իր պանդոկը կ'երթայ եւ շատ կ'ազդուի աս երկրորդ 23 տարեկան կնկան ատ աչքերուն նայուածքէն եւ ծունկի կու գայ եւ կ'աղօթէ։ Եւ երբ որ կ'աղօթէ, ու Տէրը իրեն կը յայտնուի եւ իրեն կ'ըսէ. «Խօսիր բանտապահին, որ ատ աղջիկը անմեղ է, իր ամուսինն է ոճրագործը եւ իր յանցանքը իր կնկան դրած է եւ իրեն, ըսենք, վախցուցած է, ըսելով, որ եթէ բերանդ բանաս, պզտիկները կը սպաննեմ»։ Եւ այս աւետարանիչը, գիտես, վարժուած է Աստուծոյ ձայնը լսելը, վարժուած է Սուրբ Հոգիին հետ, Սուրբ Հոգիին ճանչնալը, անմիջապէս հեռաձայնը կ'առնէ եւ իր բանտապահ ընկերին հեռաձայն կ'ընէ, կ'ըսէ. «Ես հիմա քովդ պիտի գամ»։ Եւ մինչ որ ինքը, ըսենք, թաքսին առած ետ բանտ կ'երթայ, այդ վայրկեաններուն մէջ զինուոր մը կու գայ բանտապահին եւ կ'ըսէ, որ այդ 23 տարեկան կինը անպայման կ'ուզէ քեզի տեսնալ։ Եւ բանտապահը կը կապէ իր աւետարանիչ բարեկամին, որ իր միջոցով Յիսուսը գտած է, եւ այդ ժամանակը, որ նոյն ատեն այդ կինը կ'ուզէ գալ եւ իրեն տեսնալ։ Կը կանչէ իրեն, ձայնը կ'արձանագրէ եւ կինը կը խոստովանի, որ ոճրագործը ինքը չէր, այլ իր ամուսինն էր։ Արձանագրուած քասեթը կը ղրկէ դատաւորին, որպէսզի փաստ ունենայ, եւ այդ կինը կ'ապրի եւ իր ամուսինը կախաղան կ'ելլէ։ Հիմա, եթէ այս աւետարանիչը, եթէ Տէրոջը հետ մտերմութիւն չունենար, եթէ Տէրոջը ձայնը վարժուած չըլլար լսելու, ինչպէ՞ս պիտի կրնար գիտնալ արդարութիւնը։ Եւ եթէ այդ բանտապահը աւետարանիչին հաւատքը չի ճանչնար, եթէ այդ աւետարանիչը իրեն Յիսուսի մասին չխօսէր եւ իր կեանքը չփոխուէր, ինչպէ՞ս պիտի ողորմութիւն ունենար 23 տարեկան կնկան կեանքին մէջ։ Աստուած արդար Աստուած է։ Աստուած արդարներուն Աստուածն է։ Այնպէս որ այսօր քեզի կ'ըսեմ, եթէ դուն անարդար դատ մը ունիս, անարդար հարց մը ունիս, շարունակէ Տէրոջը տալ, հաւատքով կեցիր, հռչակէ, Մի տկարանար, մի բացասական խօսքեր խօսիր քու թշնամիդ վրայ, բայց քու աչքերդ միայն Յիսուսին վրայ ըլլան։ Այս է, սիրելիս, որ մենք մեր հաւատքի կեանքը թող աճի։ Սիրելիս, մենք որ Աստուծոյ առջեւ կու գանք, աւետարանը առնենք, աղօթենք, այդ համարները իւրացնենք մեր կեանքին վրայ, խօսինք Աստուծոյ հետ եւ ըսենք. «Մեզի զօրացուր, Սուրբ Հոգի, դուն կաս, կ'ապրիս, չեմ ուզեր այդ հոմլեսին պէս ըլլալ, որ չէր գիտեր իր հարստութիւնը, բայց ես այսօր գիտեմ, որ դուն իմ կեանքիս մէջն ես եւ կ'ապաշխարեմ, որ երբեք, երբեք քեզմէ չեմ խնդրած, որ միասին հաղորդակցինք, չեմ խնդրած, որ ինծի զօրացնես, չեմ խնդրած ինծմէ բաներ, որ իմ իրաւունքս է որպէս Աստուծոյ զաւակ»։ Այսօր բաց քու ձեռքերդ եւ հրաւիրէ Սուրբ Հոգին քու կեանքիդ մէջ, հրաւիրէ քու հոգիիդ մէջ, որ իր կրակովը քեզի լեցնէ, քեզի փոխէ, քեզի ժխտական խօսքերէդ քեզի կեանքի խօսքեր տայ, քեզի քու դառնութենէդ քեզի քաղցրութիւն տայ, քու մինակութենէդ քեզի բարեկամներ տայ, քեզի կեանքի բերէ, քեզի զօրացնէ, ոչ թէ միայն քու անձիդ համար, բայց քու ընտանիքիդ համար, քու շուրջիններուդ համար, քու եկեղեցիդ համար, ուր որ Տէրը քեզի դրած է։ Մենք որպէս Քրիստոսի մարմին իրարու պէտք ունինք։ Ամէն։ Եւ կիրակի օրը մենք պիտի տօնենք Հոգեգալուստին, քրիստոնէական տօն մըն է, աշխարհի ամէն կողմը կը տօնենք։ Եւ երբ որ պիտի երթաս եկեղեցի, ակնկալութեամբ գնա, ակնկալութեամբ գնա, որ պիտի ստանաս, Տէրը քեզի պիտի դպնայ, Տէրը քեզի քու կեանքդ պիտի փոխէ, պիտի ուրախանաս, ուրախութիւնէդ թերեւս պիտի խնդաս, կամ պիտի սկսիս յուզուիլ, կամ պիտի սկսիս շարժիլ, հոն Սուրբ Հոգին է, որ քեզի կը դպնայ։ Արտօնէ ինքզինքդ թոյլ պահէ եւ թող աշխատի քու կեանքիդ մէջ։ Եւ ինչպէս որ բանտի մէջ Պօղոսը եւ Շիղան կ'աղօթէին եւ գետինը շարժեցաւ, բանտին դռները բացուեցան, թող Սուրբ Հոգիին այցելութիւնը քու տունիդ մէջ ըլլայ, քու կեանքիդ մէջ ըլլայ, քու ընտանիքիդ կեանքին մէջ ըլլայ, ամէն բան փոխուի եւ նոյնը չի մնայ, մթնոլորտը փոխուի, խօսակցութիւններ փոխուին, մտայնութիւններ փոխուին, հիւանդութիւններ բժշկուին, ուրախութիւն գայ, կեանք գայ, եւ ասիկա խնդրէ, եւ Տէրը կու տայ։ Յիսուս կ'ըսէ. «Չես խնդրեր, անոր համար չես առներ, բայց իմ անունովս, երբ որ իմ անունովս կը խնդրես եւ իմ խօսքերս կը պահես, կ'ըսէ, իմ անունովս ինչ որ խնդրես, ես քեզի պիտի տամ»։ Ամէն։ Բարի շաբաթավերջ կը մաղթեմ քեզի, կը խօսիմ քու կեանքիդ մէջ, աւելի ճիշդը, շարունակենք աղօթել մեր ընտանիքներուն համար, շարունակենք աղօթել մեր ազգին համար, անպատասխանատու չառնենք։ Գիտես, քարտէս մը դրած էի, որովհետեւ այդ քարտէսին վրայ սկսած եմ աղօթել, բայց նշմարած չեմ, եթէ Նախիջեւան է, նշմարած չեմ, եթէ Արցախը կայ կամ չի կայ, ընդհանուր Հայաստանը առած եմ։ Եւ Հայաստանը սրտիս մէջն է, եւ կ'աղօթեմ Հայաստանին համար, կ'աղօթեմ հայրենիքին համար, կ'աղօթեմ, որ եկեղեցիներուն մէջ Սուրբ Հոգին ըլլայ, կ'աղօթեմ, որ այն եկեղեցիներուն մէջ, որ Սուրբ Հոգին կայ, բայց միաբանութեան հոգին ըլլայ։ Գիտես, սատանան յարձակած է ամէն տեղ, ոչ թէ միայն Հայաստան, ամէն ազգերու մէջ, ամէն երկիրներու մէջ, բայց մենք եկէք հաւատքով մնանք եւ մենք բաժինը, մեր բաժինը ընենք, մեր աղօթքի բաժինը ընենք, հաւատքի բաժինը կ'ընենք։ Ամէն, եւ Աստուած քեզի պիտի վարձատրէ քու յարատեւութիւնդ եւ քու հնազանդութիւնդ։ Յիսուսի անունով, ամէն։